Eşhedü Eşhedü en la en la ilahe ilahe illallah illallah ve eşhedü ve eşhedü enne enne Muhammeden Muhammeden abdühü abdühü ve resulü. ve rasulü. MashaAllah. Now you're a Muslim. MashaAllah. Yeah. His biggest fans, Mr. Arturo and Veronica, Mexican couples, cute couple, MashaAllah. And they are becoming Muslims right here in Mass Convention. Abdühü ve resulü. Allah. MashaAllah, MashaAllah. Quran İspanyolca translation in Spanish and in English. İngiliz Kur'an-ı Kerim. Müslüman oldular artık Allah'ın izniyle. Meksikalı aile. Müslüm inşallah ikiz de. Maşallah. Müslüman. Kelime-i şehadet getirdiler ve biz de Kur'an-ı Kerim'i kendi diliyle ikram ediyoruz inşallah. Elhamdülillah. MashaAllah, MashaAllah. MashaAllah. Eyvallah. Bismillah. May Allah bring you peace and justice all your lives. May Allah bless you. May Allah bring your heart peace. Allah First, it was a lot of excitement. Okay. After we did that, I feel more peaceful, more at ease. Önceleri çok böyle bir heyecan vardı diyor ama yani şey yaptıktan sonra, kabul ettikten sonra bir içime huzur geldi diyor. Allahu Ekber. Like very natural, like no nervousness. Like it was just something that was waiting for, like not a big. Like coming to change. home? Yes, like very comfortable. Çok doğal bir his. Sanki